Wardom Pinibirta Rjitha Pinibirta Thanbangki Nilimonjero Pipi Aprang si Birtam Ton Pensipa Jirmi Dam de Aprang Prang Birtam Kumpi Arjuponitha Ingdeng Nerkeb Rahul Singh nar Karli Arni Kachikimo Dipu Medical College Chalong Bang Gora Kathom Ward Boy Ward Girl Latuma Phan Voreng Asai Pen Ing Than Et Aputhak Ningkang Samse Chepak Langpon Chengbiri Lindok Rongpi Arong Ariso Ejang Atum Chelang Pet Pen Kedam Kewang Atowar Kepang Thirasai Ke Klempon Birtam Kumpi Arju Igderapi Puthon Birtam Tonpen Chepa Jirmi Dam Sena Kedam tang ningkan suri hini rakre ke thoma ningkan Karbi Anglong hemprek apharman police ari deng apran kedam nangjui kachesong anokbe Rahul Singh nar ingdeng nerkep ke chok Karli arni kachikimo pon Kedam tang ningkan suri hini rakre ke thoma ningkan jakhong thongkeb rai siarani ke Karbi akhe hemprek ke hang airset prungset kachesong isi aphur kimo dokoklo halabang swarni Karbi Anglong adang piamatsi Hemprek aparman kachesong thurpak anlo Telangana aphan Central Sorkar atum Hemprek kipi pu ajok Ladakh Karbi Anglong sitami arjiding kluipen nang kachesong bom Hemprek aparman phere repin pen kachesong airset prungset anlo Laso hut penang an atum ke police ahele amu pen areng ahu ke sonang dolo sitami lasoang bong Ningduk memea bangke Rahul Singh narpu khe longri aparman karjab dunklung abang phuke apran damnang juilo Karlitang Rahul Singh nar apran le damjoi pusitami alang lia kharjongke ilitum Karbi akhei along kaike da kereng eta sonsi dolang la sojoine jaka sahin pen aningkanwang sitami Rahul Singh nar aphan tengni pon pepin pen kachikimo pona som thotsi pining le thot sitami ingdeng nerkep ke chok Rahul Singh nar aphan chikimo ponlo keswai siasa hemalong ke padopon kachikimo sayalong jaka samei phu khorsing teron ahin pensi kachikimo amilur ke kai japon linlo la swapi jaka salong kachirab dun do an ham phanga asong jalapen klembang atumta chitong dunsi chikimo amilur kai dunsi Karlitang Rahul Singh nar akarjong kai keta arnam kerap thekji aphan arnama hirjume hang pirinti Dipu Civil Hospital ke do hutpen Vorenga sai ke claim dun ward boy ward girl bang kora ke thomatu maphan Vorenga sai pen kang than et ajok ning kang samse chepak langpon jakhong ni phai thongke rai siarani Dipu Medical College Covid Vaccination Center along ke sungder atum chingrum si ning kang samse chepak langpon Pinpur ponme labang so Voreng a hoi ke damnang bang kora ke thom ang bong pen Karbi atum si aphai ke ong Lasila so phuthak Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Rong hang ahin pen kerap dunjia phansi choning riponlo Nili no na uniform na chung thang no nili ajo na DT si kekla na DT kle ma kre mi u da kali lo nili tum patient pe nili tum che bhong na ko chung che na ko ipo la son ke ipo la pu de ke nili tum phana ko sana kar juan se nili tum ko khang ja imik dong jang long ma ino dong jang long hem ri chi ula pe nili tum dak jo hospital long nili tum habi da so nili tum jang ma chuklem dun lo ador ma bi pin pen morning si ke kang hon du ji man nili tum pha ka jin su ri nili tum phan ko jani se che pa tu pen dang kem da pa ke ba anta bi possible ni phan sana bi der nili tum phan da ke kar bang long ador ke thi ding tum ka hona der polo ake jin so der polo indi so ma do ke chuklem du na tum do ha tum phan lang nang ji nili tum phan aka jin so ka hona de nili tum ke che dam de ga ni tum che dam pe gan lo che dam pe gan ni tum cha dam pe gan no hok ban ta me sini to phan exhaust tha nang ma tha ni tum ge klem ma thai ba Ini baino ke long bom bo. Long ke long bom ta me ni tum civil hospital pe na potang che long jon long de dalo laka andor ma e ha da ko tu suri ki ban ta ni tum klem don lo e hem ri chi o et pa ni tum klem don lo da medical college nang kim lo pot mo ani si ke ni tum permanent long don ji ma permanent long don ne da lo ta ni pini ani ke ni tum contractual management an ta ni tum klem don long le emi thanga jagat medical college nang kim tananta klem don long le pute pilo do lang Kenal tum EMC pan memorandum piloma. Pilo la ke ha pi di alo ni tum he batai si ni ke ni tum che dam olo konsil long che dam lo
same sound kan ni tum che dam lo te pilai pun non last ke opai ve lu ko sini to ne ahada ve pati ko son se da mai khuli pa mate ahada ve pati ko son se kar bang lo ri chu la kar bang lo ri chu yong si chini ne pulote adar sama ne pilo chini la ma son ani to matha tha ini ning ke oi ning ke tu ko ning tum pilo no ni tum choklam nang na lo ka dam po ni pilo e klem po ke e hem si chedo po ma khong long si do po ma hadit si dam po ni tum no na po sung pigano ni tum ning duk pik ang ko ba nang ko ni tum di klem bom non oxygen cylinder po indian kuri po ni tum dam po nang tum ke next ani pen bang rino pin ke bang rino nang tum ke ka ma belo ni tum da na cepat duk et na thini tum nang tur chok ke stok chimati achi chu ke nang chema than accept nang ni tum han nang chingwai ning asap su ke nang ma tha pe nang chingwai pe nang ching hon pe nang to chong hong no na ko contraction chok pe moneta avida dorm ha pen stamini tum chepa ning ding claim lo mati ko ane an kanta ni tum la ana dorm ha na pineng putin tum demand menon putok ta ni tum suri phovet pen tum claim tum demand avi ni tum demand avi non anta demand avi pen ni tum ko an ni to Lakha pho Rongkhang constituency arlo Chengbiri Lindok Rongpi arong along aphong birta pidet pen contractor ka chekrong borlong imtimung sainang cheklem kledet ajok methang arong asor kesung chechini si non becheng bithia hut lapen covid-19 akeso ke jokjia phan matha pen rongpi arong ariso nimso atum chingwai ponsi methang arong methang ahawar mesenang ji pu matha si towar ke pan ke soya sai klem ponlu lapen ningduk meme Chengbiri Lindok Rongpi arong along non ke dobom asor karatum thangnat akera pajir jelang lasi lason rong asor atuma phanta rap thek theloma mate nang rap noloma puta hadak ari suatum pherang keang no nang thandun dongka mukam pen birta pang dakpon Robinson Rongpi News.News Karbi Anglong Pinya birta ke lans kang ton pon iglo domi thak me kardong